14 кхаьчча, ати берашна, хьекъал йоцуш, берашка зударий а ялайойтий. Цхьа хьан бох бина ихир вац хьуна, цхьа хьан ма дина ихир вац хьуна. Эца разбал интернетке гош Ӏа, и пубгке гош Ӏа, туй зуда ялайо тӀаккха. И зуда кхаба таг и вац, и кхето таг и вац, собар цуьнгахь дац, ийман цуьнгахь дац, цхьа хӀума цуьнгахь яц. Цо юьццург бакъ хеташ, тӀаккха дас-нанас и зуда юхуьйту. Ткъа дац эца йоӀ тӀаккха. Хьанан хегахь хилла ю, цхьа хӀума ца хилла цӀе йена хир яцара боху. Юха и цӀе а йоьдий, юха латахь маре ца нислуш лела иза. Собар дайша, цхьа жиммалц Ӏамийша иза, цхьана шаненга ялийтайша, шу амале а, шу гӀиллакхе а, цхьа жимма хан ца еза. Хьо муьлххачу шахьаре вахча, эцхьа болчу нахаца дӀатарвала цхьа шу хан ма еза. Ва ма я ма еана, массо а ма шу хӀума хьаэца, массо а ма шу тӀе а эца, шу санна хуьлийла ма дац иза. Ва цхьа шо далийта, юкъа доьзал валийта. А ира яй, важа яй, хьала ца гӀоттий, дӀа ца юьжий, гӀуне диниг дай, соьга телефон я, хӀунда ца тухуш ю хьоьга телефон, тоьхча хӀун ду хьоьга? Хьайн хен цӀа волахь, тухур яц хьоьга телефон. Бевлла лелаш бу маьӀ-маьӀнехула. ТӀаккха хьо цӀа ца вогӀу ала йиш яц те цунна?